À la vue de tout ce qui précède, nous pensons conclure notre analyse en nous posant quelques questions que nous pensons que vous allez noter et ça va constituer mais on peut se poser la question encore, quelle piste préconisons-nous aujourd'hui, cet après-midi, un jour très très remarquable, dia 11 novembre, dia da indépendance de notre pays. On est en train de réfléchir, quelle piste préconisons-nous pour l'avenir? Alors, puisqu'il y a une logique de tête de la liste, on peut encore penser qu'un député, même tête de liste du parti gagnant, donc, il peut être considéré de fait même comme un président de la République. Enfin, pour conclure mes propos, pour lesquels vous avez quand même mis beaucoup d'attention, je vous remercie encore avant de conclure. Mais pourquoi aujourd'hui nous avions constaté l'opposition s'est-elle résignée? Et à ces mots, je vous dis que toutes ces questions, dans le temps, dans les heures minutes qui viennent, constitueront l'objet de notre débat. Ainsi, j'ai dit et je vous remercie. Voilà. Merci Nelson de votre exposé qui est si riche, si méthodique et ministériel. Merci aussi aux participants pour votre attention beaucoup plus approfondie. Dans l'immédiat, je crois que nous allons passer à M. Da Silva. Mais je demande si Mme Chantal peut au moins faire un tour pour offrir un peu de café aux gens. Je voudrais qu'ils puissent se réveiller. S'il vous plaît. Vous restez, le forum continue. Da Silva, à vous la parole. Muito obrigado pela palavra. Eu quero exprimir-se em português. Se há dificuldades aqui, eu não sei se podemos obter intérprete possível. Há alguém que não compreende português aqui na sala? E há alguém que não compreende a português? La question serait plutôt de savoir s'il y a des gens qui parlent portugais mais qui n'ont pas compris le message en français. Comme ça, on gagnerait au moins le temps de recommencer la même chose. É verdade. Je crois que le signor Da Silva va fazer resumo porque aqueles que não ouvem francês vão entender em português um resumo daquele que foi dito para o encarregado da relação exterior. Obrigado. Senhores administradores, agradeço bastante a oportunidade. Vamos fazer mais rápido possível. Portanto, aqui falou-se em princípio como um dia histórico, como sabem, dia da independência de Angola, o 11 de novembro. De facto, não poderíamos passar por trás disto sem referir-se ainda a esta data que unimos hoje. Também não deixaríamos fazer referência das lutas armadas que desencadearam de outra parte ou de uma parte a outra para chegarmos à independência de Angola. De facto, surgiram movimentos de libertação de Angola como conhecíamos ou conhecemos a FNLA, a UNITA que surgiu depois, mas houve tantos outros no Accra, na Nigéria, que se formaram em grupos folclóricos, depois vieram unir-se em Pelá e atingiram ou abrangiram o nível da FNLA, que encontravam-se já instalados no Congo.
Portanto, este é o seu pequeno resumo, é saber, como referência, que antes da independência houve certos movimentos de libertação de Angola. Depois, segundo a apreciação de Portugal, isto que eu acompanhei ontem, por exemplo, que em março de 2000, aliás, de março de 61, logo o desencadeamento pela primeira vez das forças que foram consideradas como terroristas para Portugal. É verdade, houve reações muito negativas pela parte de Portugal contra Angola, essencialmente no norte do país, onde essas ações aconteceram muito mais, entre outras cidades, Nambangongo, Negage, Puri e tantas outras cidades, como todos conhecemos. Portanto, passamos a primeira etapa, que era a etapa de libertação de Angola, onde estivemos juntos os três partidos. Fomos para Alvora, como o nosso irmão já acabou de citar, Alvora, Vicência, Mombasa, que os outros não conhecem, e tantos outros acordos foram feitos, outros no Chico, até Toneto, o resto, antes de passar para o Vicência. Efetivamente, e lá eu penso que todos estiveram de acordo para partilhar a governação em Angola, ou o governo de Angola deveria constituir-se dos três partidos, entre a UNITA, o MPLA e a FNLA, onde os líderes estavam presentes, os três líderes estavam presentes no Alvor, e seguimos para o Vicência, mas o problema é que na intenção do governo ou do sistema ou do partido no poder não intencionava nem tampouco unir-se e governar o país com os três partidos. Portanto, nós todos conhecemos e vimos como é que a situação em Angola abordou-se até o devido momento. Isto é, o Portugal, que é o ator principal, nunca desejava nem tampouco e nunca deixaria os angolanos governar o país sozinhos. Foi esta a razão que, pela parte de Portugal, ou certos elementos, certos portugueses não consentiram-se que a UNITA ou a FNLA governasse o país, porque o país se transformava num outro Estado, ou mesmo ou certos angolanos estariam contra Portugal, e, como Portugal tinha os interesses em Angola, não deveria abandonar o país. Foi esta a intenção de Portugal de persistir na guerra civil como uma forma de novo neocolonialismo em Angola. Portanto, conhecemos a história, seguimos a 75, o Vicência que estava realmente ocasionar uma solução consensual, foi derrubada pela pressa do partido do poder. Proclamávamos a independência em 75, mas de uma forma unilateral, sem a presença dos dois que estiveram nos acordos do Alvor e o Vicência. Passamos a uma segunda época, que é a época da Guerra Civil, conhecemos todos, batemos todos por cima de ganharmos a guerra, mas não foi possível pela força das armas. Foi este que impediu ou que fez com que as nações que encadearam a Guerra Fria em África
passasse uma outra etapa e evitar a guerra. Pronto, proclamamos a independência em 75. Vamos um pouco rápido. 75 foi a proclamação da independência da Angola. Angola trabalhou, ou as instituições angolanas funcionaram com uma instituição ou com uma constituição que já era elaborada pelo Portugal. E eu penso que era a melhor constituição em relação à recente que vamos referir agora. Portanto, passamos nesta etapa, continuamos, ou aguentamos, que o governo fizesse mais passos, desse mais passos, mas eram precisos 16 anos à espera das eleições em Angola. As primeiras eleições de 92, de 75 a 92, os angolanos esperaram 16 anos. As eleições de 92 não foram consentidas de parte a outra da oposição. Por quê? Porque a forma em que os desencadearam não foi tão bem. Não foi isto que os angolanos desejaram. Os angolanos votaram em massa para escolher os líderes que deveriam conduzir o país numa outra etapa. Vimos que muitos países que nos sucederam tiveram um grande passo para frente em relação a Angola. Isto é, os angolanos tiveram muita paciência de esperar até 92, depois de 92 foram prometidas, foram propostas as eleições de 92, 94 não surgiram, 2006 nada, aliás, 2004, 2006 e só sucederam em 2008, mas por condições, porque o MPLA, que era o governo, já tinha todo o poder, já tinha todo o controle e viu que era necessário avançar com as eleições em 2008. Isto é, foram as eleições que aconteceram no dia 5, que deveriam acontecer no mesmo dia, segundo a Constituição estava em curso. Portanto, vimos que as eleições, ou a Comissão Eleitoral, em princípio, que é a CNE, foi constituída apenas por um só partido, isto é, o MPLA. E os angolanos desejaram, pelo menos, ver uma comissão independente que não dependeria de um partido político. Portanto, estes foram os resultados de 2008 que muitos não estiveram de acordo de que forma as eleições aconteceram, mas depois vamos basear muito mais no fundo sobre isto. Portanto, as eleições de 2008 que levaram à nova Constituição. Portanto, a nova Constituição em curso exige agora que a cabeça de lista possa ser o Presidente da República. Isto, na aprovação, vimos que a nova Constituição não conjugou os esforços, porque talvez vamos aumentar mais, que não houve consultação popular e houve muita abstenção dos partidos, de certos partidos políticos. Outros votaram contra, mas apesar disto a lei foi aprovada. Que esta é a nova Constituição Nacional que temos em curso. Estão propostas agora as eleições de 2012. Agora, estamos a ver, em princípio, a Constituição que nós temos em curso, que não garante a liberdade, que não garante
a possibilidade para os partidos políticos poderem atuar de uma forma democrática e livre. Neste momento, com a nova proposta, os angolanos é que vão refletir para saber como é que vamos às eleições de 2012, porque já estão em curso. A lei já está em marcha e não podemos recuar mais. Portanto, respeitamos a nova Constituição, porque já foi aprovada, mas não basta. Agora, nós, como o grupo de pesquisas e estudo de migrantes angolanos aqui no exterior, ou na Bélgica, precisamente, vimos que é necessário que hoje, o dia da independência, que nós não passávamos por trás, não passemos por trás desta data, ou passávamos ao concerto sem abordar a situação atual que assola o nosso país, no seu contexto geral. Portanto, as eleições de 2012 vão depender do esforço dos angolanos. Também a diáspora em si, viram, não votamos em 2008 e houve levantamentos, sinceramente, contestamos, mas nada aconteceu. Agora, queremos ouvir, portanto, neste encontro, o que os angolanos pensam das eleições e a nova Constituição em curso. Obrigado. Muito obrigado, senhor da Silva, para o resumo. Agora nós vamos entrar dentro do debate. Je crois que chacun de nous a suivi avec beaucoup d'attention l'exposé qui a été un travail minutieux et beaucoup plus approfondi de notre groupe de recherche et d'études de crème. Je crois que, comme Silva vient de le souligner, le 11 novembre, c'est une date mémorable pour nous. Il y a tout un tas d'activités qui sont projetées par la communauté angolaise en Belgique et nous, vraiment, on a choisi la réflexion. Nous avons pensé de partager avec vous tout ce que vous avez subi ici, et faisons que nous puissions ensemble construire quelque chose pour le bien-être de notre cher pays d'Angola. Et je donne la parole à tout le monde de donner leurs avis, leurs analyses, et faisons que nous puissions conjuguer ensemble nos efforts. Merci. Il est nécessaire de réfléchir sur ces questions qui ont été posées. Peut-on considérer la suppression du suffrage universel direct comme un acte démocratique? La Commission nationale électorale, décriée par l'opposition, respecte-t-elle les règles d'éthique? Quelles pistes préconisons-nous pour l'avenir? Un député, même tête de liste du parti gagnant, peut-il être considéré de facto comme un président de la République? Pourquoi l'opposition s'est-elle résignée? Donc, toutes ces questions vont nous orienter au cours de notre débat. Merci. Chamo-me Boaz André, sou muito mango como todos de nós que estamos aqui. Obrigado por me dar então mais palavras. Antes de tudo, não é uma pergunta, mas queria saber as perguntas que nós podemos desejar perguntar, a que nós podemos dirigir essas perguntas. E essas perguntas, quem é que vai nos escutar? Que nós vamos dizer nesta tarde que nossa mensagem que nós transmitir, que não pode ir só em vão. É por isso que queria saber, no dia de hoje, será que essa associação
E nós escutamos citado o nome. Será que está apto de transmitir essa mensagem diretamente até lá na nossa cônsula ou lá na embaixada? Será que há um membro direto que está aqui presente que pode nos escutar no dia de hoje? A minha pergunta é só essa, antes de perguntar. Obrigado. Obrigado para a pergunta. Eu, se segui bem ao senhor, a nossa preocupação aqui é de fazer um trabalho conjunto, de forma que cada de nós, primeiro, vamos contribuir para enriquecer este documento e depois nós vamos tomar conclusões, de maneira que nós vamos também publicar este documento para o bem do nosso país. As perguntas que você está falando, que são dirigidas para a mesa, mas nós pedimos que os senhores que pode dar sugestões em relação a esse documento, que se amanhã nós podemos contribuir para ajudar o nosso Estado para uma democracia equilibrada no Angola. É nesse sentido que nós vamos trabalhar. Quer dizer, não é um trabalho só da Crema, é trabalho de nós todos. Obrigado. Atual, que é a tecnologia atual, nos facilita fazer chegar a mensagem lá onde antes não chegava. Quer dizer, temos a tecnologia, não precisamos só transmitir a mensagem na embaixada, mas sim a nível nacional. Temos os internets, temos telefonemas, temos papéis, temos tudo. Todos os meios são reunidos. Obrigado. E senhor Vitor. Boa tarde a todos. Até não faria uma pergunta, mas eu só queria esclarecer aqui o rapaz. Eu acho que a pergunta que ele fez não é a resposta que vocês deram. Ele tem uma série de perguntas a fazer. E eu quero saber se vocês vão encaminhar as perguntas dele para o destino. Agora, vocês devem me perguntar qual é o destino que ele quer. Ela precisou muito bem a embaixada. Ok, a embaixada. Sim. Então, mas a resposta que deram não vai de acordo. Sim. Essa tecnologia... Nós dissemos que toda mensagem, a comunicação, não trabalha só para a embaixada, mas a comunicação é internacional. Trabalhamos para publicarmos as mensagens, a nossa preocupação através do mundo. E o nosso governo, efetivamente, ela tem conhecimento e tem lido todas as preocupações dos angolanos. Se eu falo na internet é porque todos vão na internet. Hoje, 50% ou 70% dos internautas são da segurança do Estado. Obrigado. Não sei se o senhor está satisfeito. Eu posso ser satisfeito, mas há muitos angolanos que não têm internet para passar mensagem. E naquele momento, o que pode ser? Porque lá em Angola sempre não há sistema. Porque para consultar também o net tem que ter um sistema. E os que não têm aquele sistema, quem que vai fazer passar essa comunicação? Que nós estamos aqui presentes, que a mensagem que nós vamos fazer passar. Quem que vai fazer passar essa mensagem diretamente lá em Angola? Porque tem que haver uma pessoa para se dirigir que nós estamos a perguntar. Vamos ainda abrir o jogo. A quem é que vocês querem que essa mensagem seja dirigida? Porque nós, o dia de hoje, nós sabemos bem que falar que dia 11 de novembro vamos debater sobre eleições que vai passar em Angola. Sim. Então, essas eleições que vai passar em Angola, nós sabemos bem que nós aqui não votamos. Então, essa mensagem, antes de perguntar, para fazer uma coisa, né, que dá um dia desse, que nós também votamos aqui, que estamos aqui fora, mas quem está a organizar essas eleições são os que estão a trabalhar lá na Consul, que nós podemos também fazer passar mensagem. Então, se não estão aqui, e essa mensagem, como é que eles vão escutar isso para organizar uma coisa dessa aqui na Bélgica?
A minha pergunta é essa. Je vais une fois parler en français, de façon que mon collègue puisse traduire. En fait, au moment que nous sommes ici, l'Angola, ceux qui sont à l'intérieur de l'Angola savent qu'aujourd'hui, il y a un forum au niveau de Bruxelles. Et ils attendent aussi des résultats de ces forums. No momento em que estamos aqui, a nível nacional, têm conhecimento e sabem perfeitamente que hoje estamos reunidos aqui neste fórum de debate sobre o tema. Donc, ceci étant, il y a possibilité que les autorités angolaises, aujourd'hui au pouvoir, sauront ce que nous allons conclure ici à Bruxelles à propos de ces forums Bruxelles 2012. De facto, as autoridades angolanas terão todo o devido conhecimento e os documentos oficiais que serão endereçados para que as nossas preocupações possam chegar até lá. C'est vrai que nous sommes ici pour enrichir ensemble ces documents. Estamos aqui para preenchermos esse documento que será transmitido depois. Merci. Muito obrigado. Uma ação ou um documento que ela pode confirmar que este documento efetivamente chegará nas boas mãos. É isso que ela quer. É só isso? Porque as perguntas não podem só ir assim, né? Esse caso só aqui. Et pour isso, tantôt, quand j'étais en train de lire mon texte, il va traduire, j'ai dit que nous allons constituer un mémorandum. Un mémorandum, ça reprend les idées de chacun, venir ici et là, mais qui montre le souhait d'une communauté plutôt. Alors, si vous avez des idées, si vous avez des propositions concrètes par rapport au sujet des élections en Angola 2012, on a supprimé le truc universel, ainsi de suite, les idées que vous pouvez donner comme projet, comme souhait, il n'y a pas de problème. Au début, nous avions pris vos numéros de téléphone, on a pris vos mails. Si on ne sait pas vous envoyer des mails parce que vous n'avez pas Internet, on peut vous téléphoner. Tout comme vous pouvez nous téléphoner par les numéros qui se trouvent là. De sorte que tout ce que vous amènerez comme idée, nous, on va écrire ça. On va dire, voilà, nous, le peuple angolais d'Afora, qu'est-ce que nous avons pensé dans ces documents que nous allons aller déposer directement auprès des autorités en Angola. Alors, qu'ils acceptent ou pas, mais dis-moi, ils auront entendu ce que toi et l'autre a dit. Voilà pourquoi on a dit, on s'est réunis aujourd'hui pour ramasser les idées par-ci par-là. Ok? Vamos trazer isso rapidamente para aqueles talvez que não compreendem francês aqui. Se há elementos. Não, todos compreendem. Não? Muito obrigado. Ok, nous allons avancer. Bon, moi, je voudrais essayer un peu de faire avancer le débat. J'ai bien suivi l'exposé en français de M. Nelson, qui nous parle des élections présidentielles. J'ai jeté un coup d'œil parce que j'ai essayé la constitution de l'Angola. J'ai cherché partout, mais je n'ai pas vu un chapitre où on parle des élections municipales et communales. Et pourtant, en Angola, pour le moment, on se prépare à organiser des élections communales et municipales. Alors, de quelle forme seront organisées ces élections municipales et communales? Avec des têtes de liste aussi? Ou avec des candidats qui se présenteront devant le peuple pour demander leur confiance? Ça me préoccupe un peu. Merci, messieurs les secrétaires administratifs de Créma, pour cette suggestion. Jusqu'à ce jour, on parle que des élections en 2012, mais on ne fait pas allusion à ces élections communales. Nous ferons nommer, peut-être parmi nous, il y a des gens qui ont des éléments à ces propos, ils peuvent l'avancer au sein de ces débats. Oui. Mono português quiser Kimboba. vamos aqui como Kikomba. Zabu Dingas. aquele momento do artigo que te se liga fogo que te vai quiser
Ah bon, moi je n'ai pas été au débit. Maintenant, bon, j'élève un peu mon doigt pour savoir que je suis là. Vous ma portuguesa, né? Português não quiser. Français. Français, cara, digo. C'est-à-dire en Mougoua. Matondo, hein? À l'introduction, en fait, c'était prévu qu'on pouvait parler les deux langues. C'est autorisé de parler français et portugais. Chacun. Ok. S'il vous plaît. Je m'appelle Pedro. Je vous remercie pour l'organisation de cet événement. Et j'espère que dans le futur, cela puisse continuer. Maintenant, je vais seulement donner des idées sur les quelques questions que M. Nelson a données. Au sujet de la suppression du suffrage universel et direct, donc, moi, à mon avis, je ne suis pas d'accord. Il faut que l'association puisse actionner les mécanismes pour que les autorités puissent, les autorités compétentes puissent voter cette loi. Quant aux pistes pour l'avenir, bon, chacun de nous ici peut, disons, contribuer pour qu'il y ait vraiment une vraie démocratie libre et pluraliste en Angola. Autre chose, pourquoi l'opposition s'est résignée? Si l'opposition s'est résignée, moi, à mon avis, que je suis les choses, disons, plus ou moins au jour les jours, soit par Internet ou par télévision, je vous dis que donc, si l'opposition s'est résignée parce qu'il n'y a pas de liberté d'expression, d'opinion et de réunion dans le pays, comme vous l'avez dit tout à l'heure, il vigore encore le régime de parti unique ou de dictature. C'est ça plus ou moins mon idée. Je vais juste poser une question. Quand est-ce que les gens qui sont à la diaspora auront aussi droit de voter et de définir le futur politique de l'Angola? Merci de votre question. Et en fait, comme vous l'avez attendu, les élections, c'est un droit. Mais c'est un droit qui n'existait pas pour le moment. C'est dans le même contexte que nous avons pensé de réfléchir sur ce thème. Mais maintenant, il faut savoir aussi informer les gens. Faites passer les messages. Parce que il y a souvent... les gens ne sont pas informés. Les gens ne sont pas intéressés souvent à l'évolution, au processus de la démocratisation dans nos pays. Donc, c'est ainsi que nous avions pris en charge cette responsabilité de transmettre, de discuter ensemble pour au moins qu'on puisse au moins déceler certains obstacles qui font que l'opposition se résigne. Pourquoi ces mécanismes actuels mis en place, c'est dans ce contexte-là. Donc, c'est-à-dire, vous le savez, il y a beaucoup de gens qui suivent l'Internet, qui voient quels sont les facteurs déterminants qui font qu'aujourd'hui l'opposition se résigne, quels sont les facteurs déterminants qui font que la Commission nationale électorale ne fonctionne pas. Tu vois, donc nous devons dégager des éléments appropriés et adaptés pour au moins, comme je l'ai dit souvent, pour qu'il y ait une démocratie équilibrée. Donc, merci pour votre intervention. On prend bonne note. Et merci. Bon, je reviens encore sur la Constitution, parce que moi, c'est le document qui me sert d'apport. À son article 107,
la Constitution, il est dit ceci. O Presidente da República pode renunciar ao mandato em mensagem dirigida à nação, remetida ao Tribunal Constitutionnel au conhecimento da Assembleia Nacional. En français, ça veut dire que le président de la République peut renoncer à son mandat en s'adressant à la nation et en remettant au tribunal constitutionnel sa démission avec la connaissance de l'Assemblée nationale. Bon. Or, le mécanisme mis en place, à ma connaissance, le mécanisme mis en place en Angola, veut que le président, tête de liste du parti, nomme un vice-président. Bon. Maintenant, si le président, lui, il renonce automatiquement suivant ce mécanisme, c'est le vice-président qui devient président de la République, selon le mécanisme qui est mis en place. Mais seulement lui, le vice-président, il est nommé. Donc il n'a pas la même légitimité que le président, lui, est élu. Alors, ce vice-président qui n'est pas nommé, qui est nommé, mais qui n'est pas élu, qui va substituer le président de la République, est-ce que c'est normal? Est-ce que ce n'est pas normal? Pourquoi est-ce que, si le mécanisme est viable, pourquoi est-ce que le deuxième sur la liste du parti ne serait pas automatiquement le vice-président? Voilà par exemple ce mécanisme-là. Nous pouvons réfléchir ensemble sur ça, et peut-être qu'on va dégager d'autres pistes. Voilà. Ça, c'était ma deuxième problématique. Je crois en principe. Merci pour l'intervention. Je voudrais tout simplement faire un peu de correction, pas correction, mais rappeler encore une fois que, en principe, nous avons un système qui ne fonctionne pas. Le président chez nous n'a jamais été élu, ni en 92, ni en 2008. Mais il contrôle presque tout. Il a tous les pouvoirs. C'est lui qui choisit maintenant les magistrats. C'est lui qui choisit les vice-présidents. Donc il a tout le contrôle du pouvoir. Alors maintenant notre question. Qu'est-ce que allons-nous faire d'ailleurs pour décentraliser les pouvoirs du président? Diminuer un peu les pouvoirs quand même, parce qu'il a tous les pouvoirs. Il peut tuer, il peut tout faire. Et maintenant, quant à nous de réfléchir, qu'est-ce qu'il faut faire pour empêcher que cela puisse continuer? Voilà, merci. Mais je crois que on est là pour au moins donner certaines idées en relation de ce qui vient d'être dit par les secrétaires d'agrément. Il a bien souligné que bon, cette constitution semble être nébuleuse. Et maintenant, il faut quand même que nous apportons certains éclairages, de façon que ces éclairages puissent contribuer, peut-être interpeller même ces mêmes dirigeants, de façon qu'on puisse au moins revoir cette constitution. Bien que, bon, c'est déjà voté, mais il y a possibilité. Donc, nous attendons les idées dans ces contextes. Oui. Eu chamo o senhor Antônio. No princípio eu não estava, mas não encontrei, não sei como é que começou, mas pronto, entendei de escutar. A minha primeira preocupação é o seguinte: eu vou rebaixar em termos das eleições presidenciais no ano 2012. Gostaria de saber que se esta comissão independente eleitoral se será comissão independente mista ao partido que está no poder, ou será uma comissão que será neutra, para que não haverá mais o que se passou em 2008, nas eleições legislativas, que eu vi na televisão o senhor Samacuva dizer que chegou o momento de voto, a dizer que olhou para trás, não havia cartões eleitorais, não havia como que podia se contar quais são os membros, os cidadãos angolanos que votaram a favor de quem. Então, essa é a minha primeira preocupação e a minha primeira pergunta. Segundo, eu queria saber se Angola é um país democrático, e se for um país democrático, como é que o governo no poder consegue impedir as manifestações
que teria lugar em Benguela acerca da demolição das residências de cidadãos. Essa é a minha preocupação. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado, senhor, para as perguntas. Primeiro, você falou do Conselho Nacional Eleitoral. Em primeiro lugar, referiste do Conselho Nacional Eleitoral, Comissão Nacional Eleitoral. Normalement, une commission nationale électorale, c'est une commission qui doit être indépendante. Donc, c'est-à-dire, il doit être impartial. Realmente, como em todas as constituições, a Comissão Eleitoral deveria ser independente e imparcial. Mais il y a un problème. Nous devons au moins voir les mécanismes de nomination de cette commission. Mas há um problema porque nós deveríamos ver, em princípio, os mecanismos desta nominação da Comissão Eleitoral. C'est-à-dire, qui font partie de cette commission. Quer dizer, os que deveriam fazer parte, os que fazem parte desta comissão. Non, normalement, les membres qui font partie de cette commission, d'abord, il y a des personnes qui sont nommées directement par le président de la République. Normalmente, os membros que fazem parte desta comissão, suponhamos, são 2 membros superiores que já são eleitos ou nomeados pelo próprio presidente da República. Il y a aussi des juges de Cour suprême, et aussi, ils sont nommés par le président, qui font partie de cette commission. Temos os juízes da grande instância, que também são nomeados pelo próprio presidente da República. Donc, et s'ajoute encore au moins 6 éléments du parti au pouvoir qui font partie de cette commission. São realmente 6 elementos importantes que fazem parte desta comissão eleitoral. Et à la fin, on trouve 3 éléments des partis d'opposition qui sont représentés à l'Assemblée nationale. E no fim, encontramos apenas 3 membros ou 3 elementos essenciais dos partidos políticos que representam a Assembleia Nacional. Donc, ceci démontre que vraiment il n'y a pas l'équilibre au sein de la Commission nationale électorale. Isto mostra que não há equilíbrio no seio da Comissão Eleitoral. Et nous devons aussi savoir les responsables de la communication sociale qui fait partie de cette commission et du ministère de l'administration du territoire. Ils sont tous membres du parti au pouvoir. Por isso, devemos saber também os membros do Ministério Público. Membres da comunicação social. Os membros da comunicação social se também fazem parte do grupo em questão. Donc, toutes ces nominations font objet d'obstacles pour qu'il y ait une élection juste et démocratique. Todas essas nominações, finalmente, criam obstáculos para que chegamos a bons resultados ou chegamos a organizar boas eleições em Angola. Voilà votre question. Pois, aqui é a resposta para a sua questão. Voilà. Ok. Vous avez aussi parlé de si notre pays est un pays démocratique. Voilà. Também falaste, questionaste sobre o Estado do nosso país é democrático. Je demande à mon frère Nelson d'argumenter sur ça. Obrigado. Parler de la démocratie, pour l'Angola, en tant que démocratie, de la manière dont ça devait fonctionner, je vous dis non, il n'y a pas.
falar da democracia em Angola, Je crois que da sua etimologia, talvez não é pour qui savent le fonctionnement d'un régime démocratique, après avoir fait des années, ou bien quelques périodes ici en Europe, ou bien après avoir vu l'histoire du monde à titre comparatif, avec ce qui se passe en Angola, non, ce n'est pas un pays démocratique. Ça, je dois le dire. Visto o tempo do mandato, se formos a ver nos países da cultura democrática, aquilo não pode acontecer. Donc, s'ils parlent de la démocratie, ça doit être une démocratie forgée et pensée à leur manière. Se trata-se da democracia, então vimos uma democracia de uma outra maneira. Pourquoi? Parce que c'est même ce qui fait que notre débat, j'ai entendu beaucoup d'intervenants ici, au lieu de donner les idées, nous comme vous, nous ne posons que des questions. Pourquoi ça? Comment ça? Pourquoi ça? É por isso que vimos ou assistimos nos nossos debates, só interrogamos-nos porque isto, porque aquilo, mas não. Não é. Porque não é isso aqui, porque não é isso. Se interrogamos-nos sempre porque isto, porque aquilo, porque não isto, porque não pode ser assim. En principe, pour qu'il y ait démocratie, par exemple, on a toujours pris les élections comme modèle pour définir une certaine démocratie. Quand bien même, je lis ça dans mon texte, que ça peut être troqué, présenté d'une manière ou d'une autre, mais il y a l'aspect élection, l'aspect de laisser le peuple libre d'aller choisir, même si tu vas corrompre ce peuple, mais il a cette liberté d'aller aux urnes. Normalmente, quando nós falamos de democracia, é uma forma, uma maneira de fazer avançar ou conduzir as instituições de um país para que tudo passe a andar de uma forma normal. Mais c'est pas ce que nous remarquons chez nous. Mais voilà pourquoi le plus important, moi je voudrais en même temps revenir à la question de monsieur voilà. Donc c'était une bonne préoccupation. Vous, en tant qu'association, quels sont les mécanismes que vous pensez vis-à-vis de ces non-démocraties? É por isso que eu endereço-me diretamente ao nosso irmão Pedro para saber exatamente que tipo de democracia é que nós queremos na qualidade da associação. Pourquoi? Parce que même en entendant le monsieur qui nous lit la Constitution, on sent que tout est faussé. En entendant les gens qui nous donnent leur intervention, on sent que tout vraiment est en dehors des rails. En voyant le texte que nous avions vu, on se rend compte que vraiment tout est antidémocratique. Mais que devons-nous faire devant cette situation? Visto mesmo os textos da lei que temos aqui não são aplicados como devem ser, tudo funciona de uma outra maneira, não respeita nem os seus próprios textos ou as leis. Voilà pourquoi moi je pense donner un élément de réponse dans le sens des mécanismes. Nous, Angolais de la diaspora, nous ne nous laissons pas duper, ne fermons pas les yeux. Gréement est venu nous montrer la réalité de l'Angola qu'on a tous dit, c'est pas démocratique. Enfin, moi, j'ai dit c'est pas démocratique. Ah ben, devant ça, j'ai envie de dire, ne fermons pas les yeux, essayons de nous unir. Tous les moyens sont possibles pourvu qu'ils se faire attendre. Non seulement le jeune avait posé sa question, on a dit qu'on aura un mémorandum. A primeira questão que o nosso interveniente queria pôr à comitiva é de dizer ou de saber o que exatamente nós podemos fazer para fazermos o contrapeso. E é preciso também que a diáspora em si levanta-se, a diáspora reage para que chegamos a uma boa conclusão, podemos trazer qualquer coisa à pátria. Première chose, moi je vous propose, nous tous qui sommes ici, soyons les éveilleurs de la conscience des Angolais. Allons, parce que vous avez des amis angolais. Moi je propose, dites-leur que le système chez nous, ce n'est pas bon.
Ça, c'est déjà une première démarche. Une deuxième démarche. A primeira proposta é que queremos aqui fazer apelo a todos que sejam os autores disto que está, o que se passa em Angola. E, portanto, vou seguir a segunda pergunta. Proposition. La deuxième proposition, je pense, j'en parlerai avec les organisateurs des gréements, parce que nous, en tant que groupe de type de recherche, nous mettons sur pied soit un blog ou soit un site internet où les Angolais peuvent venir dire leur mécontentement et que nous transmettrons quand même auprès du gouvernement. Segunda proposta que eu vou propor aqui à mesa ou aos administradores é para curso ou mecanismo, meio de comunicação importante, sítio ou pequeno jornal que pode informar a comunidade de todos os acontecimentos. Vous savez, je vois sur le métro ici à Bruxelles, j'aime bien cette publicité, il dit un homme est mort s'il n'est pas écouté. Donc quelqu'un qu'on n'écoute pas, l'office c'est comme s'il ne vit pas. Donc ne soyons pas ces Angolais de la diaspora qu'on n'écoute pas. Donc on peut parler même si la personne ne veut pas écouter, mais il n'a pas encore été ma bouche. Je peux parler, parlons, réagissons. C'est pourquoi on vous a demandé vos numéros de téléphone, on a pris vos mails, fréquentez gréement, nous on doit constituer ce que j'ai envie de dire. Donc c'est bon qui doit amener ce que vous dites auprès des autres. Même s'ils ne vont pas changer, mais l'histoire dira qu'un jour, les gens ont dit non à ce que vous faites. Parce que ce qui se passe en Angola, tout c'est fait, les gens disent, j'ai aimé, je reviens, pardon, vous n'êtes pas obligé de traduire maintenant, vous avez compris. La réaction de notre élément, il a dit, mais tout ce qu'on fait là, qu'on va dire, mais qui nous rassure que ça va arriver aux oreilles des autorités? Beaucoup de gens se disent comme ça, ils disent, vaut mieux qu'on laisse, ça ne va pas changer. Non. Sortons de cette manière de dire que vaut mieux que je ne dise rien parce qu'ils ne vont pas attendre. Dis seulement quelque chose. Nous, on est là pour servir des mécanismes de pont. Donc, contactez-nous fréquemment. Regardez le site internet ou le blog qu'on mettra sur place. À la mesure du possible, nous allons essayer de vous faire écouter. Voilà. Segundo o interveniente, passou uma vez no metro, viu, onde dizem, porque a voz de homem. Não, homem vive quando é respeitado, vive quando a sua voz é respeitada. Por isso, pediu ou lançou apelo à comunidade a ver se nós conseguimos mecanismo próprio, fazermos bloco para ver se podemos fazer o contrapeso de tudo que se passa no nosso país. Excusez-nous, on va un peu recevoir les délégués du président de CDH, Joël Milquet, qui est avec nous ici. Si vous pouvez se mettre debout. Merci pour votre présence. Acolhemos o enviado da presidente do CDH, Joël Milquet, que está aqui a apresentar a senhora presidente. Je crois que ceci montre l'importance de cette rencontre, pas seulement nous les Angolais, mais même au niveau national, même au niveau de la Belgique. Les autorités prennent leurs oreilles à ces forums. Je crois que les résultats de ces forums seront quand même transmis à vos responsables directs. Merci. Nous allons continuer le débat parce que, comme mon collègue l'a dit, que nous devons avancer, nous devons apporter des suggestions. Il y a peu de temps, mon frère a dit que voilà, la Commission nationale électorale, est-ce que c'est dépendant ou non? Bon, à ces conditions, qu'est-ce que nous proposons pour une commission qui est indépendante? Est-ce que dans cette commission, il y a la société civile? Est-ce qu'ils sont associés? Est-ce qu'il y a
les religieux sont associés. Qu'est-ce que nous proposons? Parce que nous avons besoin des éléments, de façon que nous puissions insérer au sein de notre travail pour les transmettre aux autorités compétentes du pays. Merci. Vous avez la parole. Moi, je voulais juste poser une question. Il y a le micro ici. Serge, tu peux faire circuler le micro s'il te plaît. Après quand il termine. Ça fonctionne pas? Donc parler c'est bon, ça va. C'était maintenant. Oui, voilà. Je voudrais poser deux questions. L'une sera en français. Quero fazer uma pergunta, mas uma delas será em francês. Concernant la Commission nationale électorale, moi je pense qu'on doit lutter pour qu'il y ait des gens originaires de la population dans cette commission, puisque laisser seulement la décision aux autorités supérieures de nommer ou de choisir les membres de cette commission, ce n'est pas donner la voix au peuple pour qu'il puisse décider de l'avenir politique. A primeira sugestão que eu queria pôr aqui é que não estou de acordo na forma em que as coisas estão a andar. Talvez é possível que nós proponhamos uma alternativa para ver que se esses membros da comissão podem ser votados ou elegidos pela uma outra organização ou sejam independentes. La deuxième question sera en portugais. Queria saber por que não está aqui presente nenhum elemento da embaixada para assistir a esse fórum. Deuxième question, je voulais savoir pourquoi nos amis de l'ambassade